Sportþátturinn mánudagskvöld með gesti Einarssyni frá Hæli. Já, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi, þá erum við núna komin í körfuboltann og þá voru tveir titlar litir núna, það eru Íslandsmeistaratitlarnir í ár, það fór til Keflavík og KR. En á línunni kominn Benedikt Rúnar Guðmundsson, sem var að þjálfa Þór Akureyri vetur, heill og sæll félagi. Sæll og blessaður. Hvernig hefurðu það? Bara nokkuð góð en þú sjálfur. Bara ljúmandi, það nú bara alltaf þannig, þegar maður heyrir í þér. Já. Herðu, hvernig, ert þú fyrir norðan eða sunna núna? Herðu, ég var að flytja fyrir í gær, þannig að ég kom í gærkvöldi. Já, og þú ert orðinu þrælvanur það ekki þessum kílómetra ekstri? Jó, maður hérna búin að keyra mikið, þetta fyrir pjór og komið allt önnum miður við mig, heldur maður var með, hvað var að keyslu. Já. Þannig að núna skrepp og krókin eða eitthvað fólið, það bara smá spottis. Já, nákvæmlega. Það eru oft líka, já, svona, maður heyrir oft í félögum alveg, nú við þurfum náttúrulega ferðast tvisvar norður og svona, hjá svona félögum eins og hérna sem eru fyrir sunnan. Já, þegar maður var hérna fyrir sunnan að þú veist að fara á krókin eða einhver svona stæðan og þetta var bara hýlilt langt ferðalega maður. En þegar maður búin að vera að keyra akkur yfir fól og svefnuna í tvö og þá er lekkit að þessum stöðum lengur orðin einhver lögum kistla. Maður búin að rúlla þetta svo oft og skrepp upp í borgarna sem stikki í sól með sögjarkrófna. Það bara rúlla því upp. Já, nákvæmlega. Þetta venst. En já, stemningin á Akureyri fyrir körfinu, hún var heldur betur góð núna í vetur. Já, hún var virkilega góð. Hvernig er svona aðstæður fyrir að stunda körfuknallik hérna fyrir norðan? Svona aðstæður? Já, eða sem þetta eru alveg nú æfingatímum og fleira? Nei, ég segir það nú ekki, það er hérna slegist tíma í þessum húsum og það er erfitt að fá æfingar, það er svona kannski eitt af þessum helstu vandamálum þarna. Já. Það er mikið að íþróttagreinum þarna. Og svo reynda var verið að byggja nýtt íþróttahús þarna núna í þetta næsta skóli, þetta ég sé að fara rétt með en hugsaðu nú margar deildir svona þetta glóðurnar að komast þar inn en þá ákvar bærin það er ekki nýtt í íþróttir eftir skólatíma til þess að spara starfsmannakostnað að ráða húsverði á kvöldin og svona þannig þetta er ennþá svolítið vandamál það saman hvort þessi körfuboltalið eða handboltalið eða hvað sem er, það vantar öllum fleiri tím Nákvæmlega Þannig að það er mitt í mörgum svona sveitafélögum, en hvernig hérna, já, nú er náttúrulega kepla ykkur Íslandsmeistar og KR, hvernig, já, fyrir tímabilið varstu búin að spá báðum þessu liðum titli? Nei, ég get nú ekki sagt að ég hef nú spá kepla ykkur sigur í hvernig flokki, það er náttúrulega, þetta var svona lið sem að kannski ekkit margir vissu hvað væri að fara að gera margar unga stelpur en flestar náttúrulega alveg gríðarlega efnilega búin að vera yngri landsliðum burðarleikmenn þar og nokkra þarna voru sem sterkta 98 árgangi sem að hefur nú verið svona einn sterkasti hvern árgangurinn í einhver ár ekki bara síðan að 88 árgangurinn hvernig var á sínu tíma með að vissi allir að hefði hæfileika og var öflugur í körfu myndi standa sig mjög vel og allt það en kannski ekki vinna tvöfalt nei, nokkala þannig að hafa þróskvart og dafna mjög vel í vetur hjá Sverri og ég man því að var að tala við Sverri fyrir tímabilið og hérna að manni vorum að ræða hérna, var einhver að voru hérna stelpur á lausu
Guðmundsson sem voru hugsalega að fara frá sínu félagi og hvort hann ætlaði eitthvað heyr í þeim en þá í Keflavík en hann sagði bara nei hann ætlaði bara að spila á þessum efnulegu stelpum sem hann hafði fyrir og vildi bara henda þeim út í djúpulegin og það heldur betur skilaði árangri Já, en já, það oft verið að tala kvennakörfuna, það sé eitthvað áhugjæðni, en ef maður horfir á bara umfjöllun og fleira já, kvennakörfuna, þá hún alveg rosalega mikil, þannig að það kannski oft verið að tala kvennakörfuna niður, en ætti kannski ekki vera þannig? Já, umfjöllun kvennakörfuna var náttúrulega mjög góð í vetur og stöðu sport að sinna þessu virkilega vel og sérstaklega náttúrulega í úrslitakeppninni þar sem að og þegar að umfjöllunin verður svona góða að þá að kveiki það í fólki og maður sá mætinguna þarna í úrslitakeppninni hjá stelpunum bara virkilega vel mætt og mikill áhugi enda standa þess að stelpur alveg undir því fyrstaf góðum stelpum og auðvitað held ég að hafi hjálpað að þetta kefla ykkur æfintir hafi líka svona hjálpað kvennakörfunni bara upp á áhuga og stemningu þetta var svona eitthvað nýtt og öðruvísi þetta var ekki hérna snæfell vinna þetta enn eitt árið og Þetta var, kom þetta skemmtilega lið þarna af ungum stelpum sem að feit mann það mikið umtal. Margir, saman fyrir stelpur og strákar, það nú kannski svona ekkit fólað allar þá umfjöllunum. Það gerða það svo sannlega þess að kerla þetta. Já, nákvæmlega, ummi. Höndluðu dagt mjög vel. Ætta, já, svona framtíðina, já, býstu við fleiri félugum sem verða við meistraflokka því að já, nú náttúrulega staðan þannig eins og til dæmis hérna á Suðurlandi þar engin meistraflokku núna Nei, ég sko fyrsta deild kvenna náttúrulega var ég ætla ekki að segja eitthvað djók en virkilega fálið og þú ert að spila við sömu liðin aftur og aftur mikið verið að breyta leikdugum og hringla með alls konar þannig að sú deild er ekki nægilega góð en Dóminós deildin var alveg virkilega að flokk hans mér sko. Þannig að ég held að sé núna alveg gott sóknarfæri fyrir kvennaboltann og vonandi skrá fleiri félög kvennalið til leik og eins og segir, við söknum Það hafði ekki lið á Suðurlandi, meistaraflokk á öllu svæði. Já, nákvæmlega. Rísa stórt svæði. Já. En, já, þá kalla meginn, þú væntalega spáðir þínu gamlu lærisönum svona káringunum eða ekki Íslandsmeistartitli í haust? Eða svona að þú ætlaði reyndar, náttúrulega, kannski að Þóra Akurir hefði kannski bara allalegi reyndar, eða ekki? Jú. En, jú, ég með það var engin hissa Káar hafði unnið þetta, ég hef ekki heyrt að neinum sem að var sjokkur yfir því, en hérna, þannig að það náttúrulega, já, bara svona, þetta álega, það líka smótt í körfu og Káar vinnur. Já, en það var, bjuggust kannski ekki allir við að sjá Grindavík fara alla leið þarna svona langt? Nei. Þeir stóðu alveg frábælega og ef maður mótna út nefna lið á sig þá er það Grindavík. Þeir hérna var spá held í tíunda sæti fá reyndar hörku leikmann alltaf þegar tímabilið er hafið í degi kár og hann alltaf breytir ansi miklu og Svona þegar hann kemur þá var ég alveg að sjá þá ná henni undan úr þetta eitthvað fólleis en ég sá ekki fyrir að þeir myndu sopa stjörnin út og standa svona hressila í káðingum. Já, heldur betur. Þannig að það var alveg bara frábært hjá þetta.
Já, já, nokkulega. En ég get nú ekki sleppt þér að ræða við já, þetta efni frá Akureyri, þessi Tryggvi Snær, þessi stór, og það komið fréttir í dag að hann mun leika erlendir svo næsta tímabili. Er þetta ekki eitthvað gersemi fyrir íslenska körfubolta, þessi strákur? Jú, þessi strákur sko, þetta er svo tvífætt með Tryggva að hérna, flesti sjá náttúrulega bara körfuboltamanni Tryggva og hafa skoðanir á því hvað hann að gera og hvernig hann að gera þetta og svona en hérna við sem erum svona kannski í sambandi við hann dagstaglega og við höfum verið að vinna með honum og kynst honum og þá er þetta náttúrulega einn mesti öðlingur sem að þú finnur hann er alveg ofboðslega samviskusamur hann er mikill sveitastrákur já hann er alun upp á sveitabæ og svona kom til byggð að þú veist, við erum að tala um alveg sko yngstinn í Bárðardal það sem að þú veist, er núna bara ófært allar veturinn og þá hefur svona bara aðalega verið með dýrum og svona yfir veturatíman á yngri árum já kemur síðan til byggða hann til Akureyrar og fara í framhaldsskóla og finnst þá hérna í bænum og er dreginn í körfuna en þú veist, hann er ennþá bara búin að æfa í 3 ár og náttúrulega ótrúlega framfærir og orðin ótrúlega öflugur með þannig nýbyrjaðar og allt þetta en hann ákvað fyrir einhverju síðan og hann fjölskylda hann myndi fara út þegar hann væri búið með stúdentum Já. Þannig að þetta er ákvörðu sem var löngu búið að taka síðan en okkar fullt aðilum sem að hérna voru að reyna að fá hann til þess að fara út fyrr og allt þetta en hann hefur bara verið staðfastur í og hann fjölskylda ber í sér ákvörðun að þegar hann væri búið með hérna námið sitt og Akureyri þá myndi hann fara út og það verður klálega niðurstaðan hann fer út núna í haust vonandi hefur hann bara getur hann valið úr mörgum skólum möguleikum en það svo hættilega ef að svona sko ef þetta væri drengur sem var búin að æfa frá eða hann var 5 ára og búin að stefna atvinnumennsku aftur líf og líf er búið snúast í körfubolt þá er náttúrulega að vera löngu far en þetta er bara svo allt öðruvísi eintak heldur en allir aðrir sem maður hefur verið með gegnum tíðin þetta er allt nýtt fyrir honum og ef það á að flýta einhverju og fara að gera eitthvað snemma þá getur það nú komið tilbaka í einhverju sem ekki gott sko, þannig að þetta er vandnið farið hvernig á að hönda hennar strák sko. Já, nógulega Þannig að hann hefur bara höndlað allar þessar athygli og allar þessar ráleggingar hjóðum á það bara virkilega vel og heldur sínir bara striki og allar út núna þetta, hann er búinn að búa sig andlega undir það Hann er náttúrulega sem protekt í körfubolta hefði náttúrulega verið best að fara fyrr út og fara að æfa með fleiri stóru strákum og keppa við fleiri stóra stráka og En þetta bara snýstum með svona gutta þegar að fara út að þeir séu bara andlega tilbúnir að fara í atvinnumennsku því að atvinnumennskan er ekkit eitthvað þú ert ekkit að fara út í High School Musical Nei og bara vera leikaður og vera hérna einhver körfubóttastjarn þetta bara hörku erfi Já. Þannig að þú þarft að vera með andlega styrk og andlega tilbúin í svoleiðis verkefni og ég held að sé það núna Þannig að það verður bara flók að sjá hvað hann endar Já, sagan segir það oft með körfubolta leikmenn okkar í gegnum tíðina það var margir farið mitt út og komið svo heim aftur bara ekki sem sömu menn en svona dæin í dag að þá sér maður þessa ungu stráka þeir virðast vera bara standa sig vel hann úti sem er að fara hérðan núna síðustu ár
Já, ef að menn að fara út á þeim tímapunkti að þeir eru andlega tilbúni og þá hafa menn alltaf spjara sig og ekki komið og fengi heimfrána og verið komin heim mjög fljótlega aftur. Þetta er alveg bara líkil atrið. Þú veist, maður hefur verið með svona stráka sem var hjá fjölni á sínu tíma, hörða sig vilja svona sem er nú landslífsmaður í dag. Þú veist, hann fer út ungur, hann var bara ekki, hann fer þegar hann ekki andlega tilbúin í þessa atvinnum hann að vera. Kemur aftur heim og gerir síðan aðra til, hann var ekki ennþá tilbúin þá og kemur aftur heim. Það var ekki fyrir hann hann fer út í þriðaskipti sem hann virkilega tilbúin í þetta og hefur síðan átt mörg frábær ár út í þessu. Þetta er alveg líkilatri og það er misjátt á hvað aldri og á hvað tímapunkti hver og einn á að fara. Þannig að það er ekki bara hægt að spá í körfubóttafliðinni. En eins og ég segi, þá held ég að tryggu sér núna á þeim stað og búin að vinna markvist í því andlega að gera sér klára fyrir einhver stór og vonandi spennandi verkefni í ellendis. Ég verð nú að spyrja eina leiðinda spurningu sem allir reynda þreyttir á. Það þessi blessað útlendingaregla. Betra fyrir íslenska efnilega leikmenn að vera einmitt að æfa eins og með tveim könum heldur en einum? Veistu það? Þetta náttúrulega bara hefur sína kosti og galla. Já. Önnur, fyrir mér er önnur reglan ekkert eitthvað því neina sanna. Og hérna just, stráka græða á því að vera í fjórabli þeir hefur líka græða öðru í sér hluti í frífúrstveir fyrir mér er þetta aðalega sko, að vera ekki með tvo kana því það þú veist með tvo atvinnumenn kana þeir eru oftar en ekki svona hugsun tölur og svona og viljum þessi og afgerðandi og þeir eru bara retnir eða skori ekki alltaf 20 og eitthvað stig eða 30 hvernig sem það legur komið tvo svoleiðis og þá hérna getur það haft og hefur oft neikvæð áhrif á lífsfíla og unga stráka og þessna eldri leikmann í sem liðan líka en ég sæ ekki þetta því að hérna menn getur tekið sér evróskan nýðherja eða auðvitað hæfina í liðinu eitthvað svoleiðis sko, og vera þá bara að fá meiri svona rulluspilar að vera að fá einhvern sérgnastan nýðherja sem að er að verja börðuna og taka fráköst og eitthvað svoleiðis það myndi bara hjálpa liðunum og komplementa leikmenn og svona en það er bara svona eitthvað hvernig þetta er gert en margir kostir í fjórum og setni í dag. Já, nokkulega. Benedikt, já, hvað framöndan hjá þér núna? Ertu að þjálfa eitthvað eða hvernig svona staðan á þér? Ég var að klára núna bara á Akureyri og flutti hérna sögur bara og koma hérna í gærkvöldi og er að hérna bara taka upp úr kössum. Já. Og ég svona morgun eða miðvikudaginn þess að nú líklega því að fara ganga frá einhverju hér Hvað hérna, já takk upp á kössum færið eitthvað pláss í húsinu? Ný, það er eitthvað lítið það er svo sem allt að vera þannig ég fæ 10% að fatta skápnum og þú leið þannig að það bara kemur sér vel, maður á lítið Já, nokkulega, Það er kærlega fyrir að gefa okkur tíma og já, ég er náttúrulega búin að stela frá þér Pepsi mörkunum hressilega núna, þannig að bara góða skemmtun. Já, tæknir núna fyrir dag, maður getur spólað tilbaka bara og hótt frá upphæðin. Virkilega gaman að fótbolta tíðanbilið farið á stað og voru nú mína menni Liverpool náði mikilvæg fyrir úst í áðan og hérna, nú fer maður og horfir á hvernig fóru í íslenska boltan. Já, einmitt, nákvæmlega. Og hvað er þitt lið í íslenska boltanum? Það er væntanlega kannski káir eða? Já, sjálfsögur. Maður náttúrulega fættur auðvitað í vesturbænum. Og spilaði við fótboltan vinglokun með káir á síndum. Já, nákvæmlega.
Og hver var bestur í þínum aldursflokki? Já, það er stórt í spurtmaður. Þetta rosa lag, það ekki verið kýpi kennistir. Það sem nú formað Já. Snastinu deildina núna, hann var helgjótt öllugur og og árgangum fyrir neðan þegar maður var á eldri ári og hann á yngra það ekki verið Óskar Hrafn, Þorvaldsson sem að en núna í Pepsi mörkum Já, bestu þakir Já, takk fyrir okay, Bæ Já, þá verður sportþátturinn ekki lengri að sinni, ég þakki ykkur öllum fyrir hlustunni í kvöld og ég minni á öll viðtöl úr þætti kvöldsins er hægt að nálgast inn á sportþátturinn mánudagskvöld Facebook síðunni Það náttúrulega þvílík veisla framundan í handboltanum líkt og við tölum fyrir kvöld og það þetta sjá alla næstu leiki inn á hsi.is og minn ykkur að fara inn á tix.is og tryggja ykkur með að tímalega fylgjast með landsliðinu. En sportþátturinn verður ekki lengri sinni, við heyrumst aftur eftir viku. Njótið þangað til með okkur vikuna á Suðurland FM. Stop,